Ebi n'ebindi Major General Geoffrey Tumusiime ori omuhwezi wa mukuru wa pooriisi omu ihanga okubigamba ni bwanyima y'okurambura enkambi ya pooriisi ya Hoima hamwe n'oburaaro bw'abaserukare aba. Police housing is what is affecting police performance because people really imagine the way police house here someone who was educated, graduated and he was posted, he has children but the, the standard of the police housing is, should be addressed as problem number one. Surely, because as, with other sectors like health and other sectors, an improvement has been there like education. Police akaju akakuraramu kanu kamanya baketa manyata mazima kaswaza muno omwana omuhererire aizire asomero polisi narara omu kaju kakwisana kati nibukyangu arakora omurimo gurugemu. Atakarambwire, Major General Tumusiime abandize yaagiraho orukiiko rumazireho eshaaha ibiri n'abakuru ba pooriisi aba barugire omu kyanga kya Mwitanzigye orubaire ahari Hoima Resort Hotel. Oburaaro nibubi n'amazima ti burungi kwonka turiyo nitugyezaho kureeba ngu twayombekyera abapoliisi aba amaju marungi ag'okuraaramu, ofiisi nungi ez'okukoreramu kureeba ngu baaba baaba gye baakora gye emirimo yaabo. Ebi nibizira omu bwire ahi omu kwezi kwa mwenda omu mwaka 2016 owaabaire mukuru wa pooriisi Gen. Kale Kayihura akatongoza purojekiti y'okwombekyera abaserukare amaju beitu eki na hati okutwariza hamwe kikakorwaga. Ndi aha omu region egi eya eya Bunyoro Bunyoro kwenda kureeba emikorere ya poliisi na poliisi oku eri so tubaire nitugyezaho kuganiira na bataahi bangye kureeba oku turareebe ngu poliisi yayongyeramu amaani omu bi erikukora. Amakuru aga gashakwa Ambrose Nuwagaba Katoto.